Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, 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 Allah subhanahu wa taalar benta cukuriya. Báiyain, bout din óiye gurufór mazé mata bola hom zar. Ega hame hoddúr beci mazé así, lekin guruf fúni fottí din. Toi yiántu añárar uggúa Bangladecór báiye ekkán hóbor hoilóiya, bái, onor benta cukuriya, sára Bangladecór zedukkún sorkar óite pablik ókkol asó, onorár beca beci cukuriya. Onorá añára Ruáingaré zaga diyó, hána fina diyó, bout kissú añáráre meherbani goijjó. Alhamdulillah, Allah taala onoráre kiyamotor maçor mazé inor bodola dibo, incállah. Toi bái, báiye hoitó saár de 10 lak Ruáinga asé, ekzonoré eggúa eggúa átiyar di golai do. Hasinar dec Hasina faibo, Ruáingar dec Ruáinga faibo, yián hotá sóiyi. Lekin Allar hañsé dua goró, beggúne Allaye de asé, kobul goríbolla bóli óre hárottor mazé añáráre ze honó surote, ze honó forkare Allaye añáráre e Ruáingaré fura duniyair mazé zaga bor zaga ói giyé, ói Ruáinga doriyat, faní, faárot, fuanat, ze ziyót fai yían mori zargói de Ruáinga. Allaye asé, ze honó dhákottú ekkán usíla banaiyóre Allaye añárar hókkan, añárar deccán añára faibolla bái, ende Allar hañsé hárottor mazé dua goríba. Toi Bangladecór mazé yó hotá ziín sorkar ókkol asé, tará faátigiri goré. Beci faáti zuzu héyal goré de eri tará. Zar faáti zuzu te héyal goré. Ikká ikká hoóñtte duniyaidarir hikká báfa sidda hom asé de óibo de. Lekin Allaye hédayet goille fare, Allaye hédayet goró. Hárottor mazé toi hotá óilde báiyain, añárar Badul bái uggúa, Allar benta cukuriya bái. Iín ek ek hotá soóya, hotá óilde báiyain, onorá naras noóiyo, Allar hañsé naummain noóiyo. E hotán kéyal goróya. Manúic beggún bái jonnotot no zaibo. Musolman óileyo beggún jonnotot no zaibo, kissú kissú jahannamot zaibo, kissú jonnotot zaibo goi. E duniyaittú zaibo de kobor foila dóra bóle kobor. Kobor óite cúru ói. Hoekkán gáñthi asé, añárattú foila cúrur mazé óilde kobor. Tesara lombor fulserator mazé za foribó. Fulserator tú amottú hácoror maçor mazé za foribó. Toi héntu de asé jonnot jahannam faisala óibo de. Tóile ar hodún manúic asé, tará koborot cánti faibo. Fulserat bóle bijoli moto farai zaibo, 30,000 bosóror rasta bijoli somke bang gorí farai zaibo. Toi héçe bóle hácoror maçor mazé endilla fulserator rastar mazé endilla molaik ókkol tofe tofe táibo bóli hoór. Ítarattú fusár loibo bóle, añára duniyair mazé táite fúinnilam de. Eén ekkán belotor dóilla ekkán dar, héndilla ekkán fulserat hoó de, héndilla ekkán hoóñr dóilla ekkán, héndilla ziníc ekkán añárattú fara foribó, haçi haçi siri fori zaibo goi, uçí abar uçíbo, héndilla ekkán añára fúinnilam. Yián añára lot kiyá no failam? Toi molaike ókkole hoibo bóle, tuáñra farai aigiyó goi, tuáñrare Allaye fargai bóle. Héndilla hodún manúic táibo. Toi ótolla hoóidde báiyain, yiáno onorá no buijjó ya. Ek gurufór mazé hodún guruf asé, dóro, 10-20 bá foijjonto guruf aiyé añárar hé dehá za de. Ek gurufór mazé 300, 400, 500, 600 endilla manúic asé. Tóile héçe hodún manúic asé de, ítara aijja 4-5 bosór, 6 bosór foijjonto hodúne Ítarar de asé, sasok oijjáre beton de fán, mac furaite furaite óre beton di féla. Ba 100 douk ya 50 tiya douk ya 30 tiya douk, zendilla de eriye, hodún manúic dekí de eriye. Ítara endilla di féla. Ekkán hóbor hoilé ya. Bái, onor benta cúkuriya, sára Bangladecór zedukkún sorkar óite pablik ókkol asó, onorar beca beci cúkuriya. Onora añára Rohingyare zaga diyó, hána fina diyó, bout kessú añárare meherbani goijjó. Alhamdulillah, Allah taala onorare kiyamotor maçor maze inor bodola dibo, incállah. Toi bái, báiye hoitó sár de 10 lak Rohingya asé, ekzonore eggúa eggúa átiyar di golai do. Hasinar dec Hasina faibo, Rohingyar dec Rohingya faibo, yián hotá sóiyi. Lekin Allar hañsé dua goró, beggúne Allah ida asé, kobul goríbolla bóli óre hárottor maze añárare ze honó surote, ze honó forkare Allaye añárare e Rohingyare fura duniyair maze zaga bor zaga ói giyé goi de Rohingya, doriyat, faní, faárot, fuanat, ze ziyót fai yían mori zar goi de Rohingya. Allaye asé, ze honó dhákottú ekkán usila banaiyóre Allaye añárar hókkan, añárar deccán añára faibolla bái, ende Allar hañsé hárottor maze dua goríba. Toi Bangladecór maze yó hotá ziín sorkar ókkol asé, tará faáti giri gorér. Beci faáti zudi héyal goré de eri tará, zar faáti zudi te héyal goré. Ikká ikká hoóñtte duniyaidarir hikká báfa sidda hom asé de óibo de. Lekin Allaye hédayet goille fare, Allaye hédayet gorouk. Hárottor maze toi hotá óinde báiyain, añárar Badul bái uggúa, Allar benta cúkuriya bái. Iín ek ek hotá soóya, hotá óilde báiyain, onora naras noóiyo, Allar hañsé naummain noóiyo. E hotán kéyal goró ya. Manúic beggún bái jonnot no zaibo. Musolman óileyo beggún jonnot no zaibo, kissú kissú jahannamot zaibo, kissú jonnot zaibo goi. E duniyaittú zaibo de kobor, foila dóra bóle kobor. Kobor óite cúru ói, hoekkán gáñthi asé, añárattú foila cúrur maze óilde kobor. Tesara lombor fulserator maze za foribó. Fulserator amottú hácoror maçor maze za foribó. Toi héntu de asé jonnot jahannam faisala óibo de. Tóile ar hodún manúic asé, tará koborot cánti faibo. Fulserator uore bijoli moto farai zaibo goi, 30,000 bosóror rasta, bijoli somke bang gori farai zaibo goi. Toi héçe bóle hácoror maçor maze endilla fulserator rastar maze endilla molaika ókkol tofe tofe táibo bóli hoór, ítarattú usár loibo bóle añára duniyair maze táite fúnnilam de. Eén ekkeda belotot dóile ekkeda dar héndilla ekkeda fulserat hoó de héndilla ekkeda hoóñt dóile ekkeda endilla jinis ekkeda añárattú fara foribo, haçi haçi siri fori zaibo goi, uçí abar uçíbo, endilla ekkán añára fúnnilam. Yián añára lot kiyá no failam? Toi molaika ókkole hoibo bóle, tuáñra farai aigiyó goi, tuáñrare Allaye fargai félaiye. Héndilla hodún manúic táibo. Toi ótolla hoóidde báiyain, yiáno onora no buijjó ya. Ek gurufor maze hodukkún guruf asé, dóro, 10-20 foijjonto guruf aiyé añárar héçe dehá za de. Ek gurufot mazé 300, 400, 500, 600 endilla manúic asé. Tóile héçe hodún manúic asé de, ítara aijja 4-5 bosór, 6 bosór foijjonto hodúne ítarar de asé, sasok oijjáre beton de fán, mac furaite furaite óre beton di féla. Ba 100 douk, ya 50 tiañ douk, ya 30 tiañ douk, zendilla de eri, hodún manúic dekí de eri. Ítara éilla di féla. Tóile ar hodún manúic asé de, háddi sai táke,